Ngasi Lairen Digital Creator Puduna Lagliba Video Mateka Sidi, HAWAIMUBI Chabana Haksang the Piwa Kanaba Sing Adugi Matangdani, Hawadi Loy Power Ying View, follow, like, share, and YouTube channel the Su, Lairen Digital Creator Haina Mamik Manana Tonbani, subscribe to Biramu Abadi LDCbu, Nungsibidona Kaminsu Ibiramu. HAWAIMUBI Adu the protein amino acid, vitamin A, vitamin C, vitamin K, thiamine, niacin, folate, pathogenic acid, calcium, iron, magnesium, phosphorus, potassium, sodium, zinc, copper, manganese, selenium, Asinisingba Yauri. HAWAIMUBI Chabagi Kanaba Point Taram Doi khamgminashi. Number 1. HAWAIMUBI Chabana depression and anxiety level singbu prevention tawbada kanaba oiri maramdi HAWAIMUBI adu da amino acid and dopamine gi oiba properties sing yauri. Number 2. HAWAIMUBI Chabana e watpe gi oiba problem singbu solve tawri maramdi HAWAIMUBI adu da iron, vitamin A, vitamin C marang kaina yauri. Number 3. HAWAIMUBI Chabana aikoina chakibu singbu yamna laina saba tumhali maramdi HAWAIMUBI adu da folate protein soluble fiber gi oiba compound sing yauri. Number 4. Nupi na miron ba matamda HAWAIMUBI Chabana all kodriba angang adu healthy ohenbata natana spinal cord and brain develop tawbada su kanaba piri maramdi HAWAIMUBI adu da folate and nutrient gi oiba compound sing yauri. Number 5. HAWAIMUBI Chabana mibi ga heart strong ohenbata natana heart gi oiba problem lakpa matamda prevention tawbada ngamli maramdi HAWAIMUBI adu da magnesium soluble fiber gi oiba compound sing marang kaina yauri. Number 6. HAWAIMUBI Chabana haksang de energy pibada kanadi maramdi HAWAIMUBI adu da B vitamins and iron gi oiba component sing yauri. Number 7. HAWAIMUBI Chabana blood pressure bu level amada thamada kanaba piri maramdi HAWAIMUBI adu da potassium, manganese and folate gi oiba compound sing yauri. Number 8. HAWAIMUBI Chabana arthritis gi oiba problem leba singbu solve tawri maramdi HAWAIMUBI adu da calcium, nutrient and manganese gi oiba compound sing yauri. Number 9. HAWAIMUBI Chabana weight loss ohenbada kanaba piri maramdi HAWAIMUBI adu da protein, fiber and low glycemic index gi oiba compound sing yauri. Number 10. HAWAIMUBI Chabana immune system bu strong ohenbada kanaba piri maramdi HAWAIMUBI adu da manganese and vitamin A gi oiba compound sing yauri. Number 11. HAWAIMUBI Chabana haksang gi muscle bu strong ohenbada kanaba piri maramdi HAWAIMUBI adu da high protein and nutrient gi marang kaina yauri. Number 12. HAWAIMUBI Chabana mi bigi saru bone bu strong oheli maramdi HAWAIMUBI adu da calcium, phosphorus, copper and magnesium gi oiba compound sing yauri. Number 13. HAWAIMUBI Chabana haksang manungda yauriba cell singbu damage tawba ngamhande maramdi HAWAIMUBI adu da flavonoid and phenolic gi oiba antioxidant sing yauri. HAWAIMUBI gi oiba side effect asidi kahenjina charabadi nungsit kagali, allergy tawgali amadi ogali maramadona haksang bu phaninge haidona kahena sabiganu. Online digital marketing and affiliate marketing tamlaga paisa tanba pambasingna call tawbiro madugi maramda discuss tawminasi mioiba kharadi yamna laina money tanba ngamkhre aikoisu punna tanminasi aigi base of level da mateng pangjage job news online gi oiba product offer singsu WhatsApp group channel adu da punamak phangbigani.